Trilogy. Trilogy.
Shalom, oras balita sa luna. Adorang so tapuka, parmenggota di bagasan Arianon, tapajuluma, tapasaha dirita, marhite di bagasan tangiang nahohom. Amin. Mare data siang nomor buku ede nomor onom ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata amang, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus, dohot goar ni to di porbadia na tumupan langit dohot tanoon. Amen. Tung na arga situtudo asin ni roham ali debata, jala marhaparusan tilinggoman ni habungum doaka anak ni Jolma, adi labung mido mual hanguluan, di bagasan hati uromi widahami hati uron. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami dari Banua Gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, nongdo dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami. At nong papatar madirim turohan nami, asa utadahami ho, jala asa hutangyon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami to di purbadia marhite anak hangolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deh mahita.
Pati ni debata di mingguta sadarion ima natar surat di Markus ada ayat 15. Markus ada ayat 15 songonon ma didok disi. Ninna dong nunga dapot tikina nunga songgop harajau ni debata. Paubahamuma rohamuna jala haporse hamuma barita na uli. Ola nido pati ni debata atong rak mangido gugu mahita laho mangulahosa. Ali Tuhan debata say pergugui mahami mangulahon na hombartu pati mi. Amen. Marede mahita. Tapauduk bema rohata lau manopoti dosata nagodangi tujulun debata martangyang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manampigahali hami rotu jolom wilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak berdosa. Ananing ido ubahin na hupaserep hami diri nami sadariom di jolom jala barhotopot hami tung najojo dong hami manibil sian akka dalamu nabadia songo biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian julom ala ni dosa nami i edang di halomon roham hamatian ni akka berdosa alai hamubao ni rohado lomo ni roham asa mangulu se sama salhut hagiduhon nami do pangalasion nami marhite-hite pangulun nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sepahot maasini roham di hami, marhite-hite penidangion dot hagugon nito di purbadia, asa tarapur situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahin hasangapon di guarmu nabedei. Amin, tabigima hata baga-baga taringotu hasani dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah nunga diarsaiho au marhite sian aka dosam jala nunga dilujaiho au marhite sian aka hajahatomu au tutu au sadiri manalise aka pangalosion ala ni hadiroko jala dangbe hupaingot-ingot aka dosam hasanga pema di debata na digijang. Amen. Marede mahita.
Hatani dibata turpuk epistel di mingguta sadarion imba natar surat di Nehemia walu mamuka mai sian ayat sadang sahrodi ayat walu. Nehemia walu ayat sadang sahrodi walu tajahama secara responsoria. Dungi merluut masado bangsoi hira sahala do tualaman nadia dopan ni bahal partuaehan akadido nasida matu si Esra si boto surati asa dibuan buku patik ni si Musa naung tinonahon ni Jahuba tuhalak Israel. Jadi majama ibana sian adopan ni alaman mardonokon bahal pertuahan sian buha siang ari sah rodi hosniari diadopan ni akabawa doh paropuan doh halak akan namar roha jadi pinggol ni sadok situan natoropi manangi-nangi tuhata ni buku patiki. Dungi di paherbang si Esra ma pustahai diadopan ni mata ni sadok situan natoropi. Ai tumimbo do imana jongjong sian sadok situan natoropi. Jadi dina pinaherbang nai pustahai jongjong ma sadok bangsoi. Nang si Jesua, si Bani, si Rebaya, si Yamin, si Yakub, si Betahi, si Hodia, si Mesaya, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya, dohot halak lipi na mangapui bangsoi, maratiatehon patiki los jongjong anggo bangsoi di hajongjongan nasida jala mangsuku olat nido sahatna martuado akan natumangihon hata ni bata jala naupiopsa. Amin. Marede mahita. Tidako ma hapor siaw tay sona hina tidako ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion ra mahita madok au porsea di dibata Jahoba
Ido ama pergogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tanom. Ao porsiya di Yesus Kristus, anak ni bata Jehovah na sasadai, iman itu ni si Maria, na gabi-gabian siya to di porbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mati terpaja loibana di hao pinorsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundu tu siamun di bata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosa ni, di si maibana mula sugut tu tandoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di todi purbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu sogodangi halak ng mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Silom, tabagima titing na maragam di huriata di bagasan sa mingguon, Minggu 27 Januari 2022. Parjolo goarni minggu tasadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias. Dohok topik minggu, Yesus do hagogok ni hatai. Paduahon protokol kesehatan. Diminta kepada seluruh jemaat yang beribadah di gereja agar mematuhi protokol kesehatan seperti memakai masker, mencuci tangan dengan sabun, mengukur suhu tubuh, duduk di bangku dengan menjaga jarak dan tidak berkerumun. Patuluhon, permingguan keluarga di Jabu via video streaming YouTube. Di Pangido tu gano purwas ni huriata nasoboy maraminggu di gereja ala ni sahid manang lansia asa maraminggu di Jabu madohoti permingguan melalui video streaming. Nah disiarkan HKB Raja Wali secara live di permingguan pagi 2 dohot Arian. Di Papuguma pelian jala di Pasahat Maduhuria marhita Situwek manang di transfer tu rekening HKBP Raja Wali di Bank Riau nomor rekening 13200 134 Jalboido secara virtual account HKBP Raja Wali. Popaton rapot resot Perjolo di hari Rabu tanggal 26 Januari 2022 di Patu Pahuriat tador rapot resot HKBP Raja Wali. Maringanan di HKBP Raja Wali masuk pukul 10 WIB. Paduahon hari Jumat tanggal 20 Januari 2022 di Uduti Mamuse rapot perhalado masuk pukul 10 WIB manang jam monom sore. Palimahon PA seksi-seksi dohot punguan kategorial. Pinangido tuganop seksi-seksi dohot punguan kategorial asa di Uduti Ma patupahon PA. Ponopon Parguru Malua, hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 di Pukama Persiajaran tu Parguru Malua Songon Nasomal masuk pukul 10 WIB. Papituhon dakdanak nasorang. Perjolo hari Senin tanggal 10 Januari 2022 di basa-basa Hodebatados ada dakdanak boru di keluarga M Simajutak Inang Boru Silaban. Alamat Jalan Garuda Sakti kilometer 4 masuk Wek Onom Hipasdo Danaki Suang Songoni Naturasna. Paduahon hari Kamis tanggal 20 Januari 2022 di basa-basa Hodewatado Sadadak Danak Bawa di keluarga P Simarmata Inang Bur Samosir. Alamat Jalan Wisma PGRI Perum Kampung Delima masuk Wek Walu. Hipasdo Dakdanaki Suang Songoni Natorasna. Pawaluhon ruas nataba mamuka minggu sadarion gabe ruas nihuriat tama Perjolo keluarga Sakti Baringin Halomuan Huta Barat Inang Noveri Lisbeti Boru Marpaung
dohot sahalak boru nasida. Nasida pindah huriasian HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru Jalan Hang Tuah. Noeng nasida maringanan di Jalan Manunggal nomor 30 sia masuk wek pitu. Paduahon keluarga Darwin Simanjuntak inang Lamtarida M Borusilaban. Dohot sahalak boru nasida. Nasida pindah huriasian HKBP Nagasaribu Resort Onang Runggu Distrik 2 Silidong. Noeng nasida maringanan di Perum Bumi Sibam Damai 2 Blok A nomor sia masuk wek onom. Patuluhon keluarga Joshua Job Joel Silalahi inang Winda Sari Marbun. Anak dohot boruni huriata naung Majalo Paso-Paso Parabagason. Noeng nasida meringanan di Jalan Sekutum Raya Perum Sekutum Golden Residence Blok C Pitu masuk wek tolu. Pasiahon titing marbagas, titing paduahon. Neng Majalo Paso-Paso Parabagasom ma anak dohot boru ni huriata. Ima torang Simanjuntak, anak ni Amata Mian Simanjuntak almarhum. Tubuni Inata Rosiani boru pardede. Ruas ni huriah HKBP Rajawali, Resort Rajawali. Dohot Orwana Nur Cahaya boru gultom. Boru ni Amata Situa Sape gultom. Tubuni Inata Melati boru nenggolan. Ruas ni HKBP Ex Saudi, Resort Sukajadi Pekanbaru. Nasida di Paso-Paso di hari Sabtu tanggal 20 sia Januari 2022 di HKBP Rajawali, Resort Rajawali. Pasapuluhon selamat ulang tahun. HKBP Rajawali pasaton selamat ulang tahun ma. Tuhamu ruas ni huriata nang nasoruas dobe. Nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguon mamuka siang tanggal 20 tolu sahatu 20 sia Januari 2022. Hatani debata na ulang tahun di mingguon ingot hamu maholong ni roha sama dengan Kristen. Marsi jojoluanan mahamu marsi pasangapan. Roma 12 ayat 10. Pasapul sedahon hata mauliate. Pasahaton ni huriata do mauliate sudir ruas ni huria nang nasoruas dope nang pasahaton pilihan sigadok minggu. Pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamuliation songoni nang pilihan tahun. Mula dong kekeliruan marang nahurang jelas di titingon boy malangsung dihubungi situawek di konsistori. Songonima titing nama ragam di huriata di bagasan samingguon. Shalom. Mare de bahita. Martang yang mahita dami ni debata na sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti aka hati-hati dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus duhatai. Amen. Horas ma di tasalu na manginang selamat hari Minggu di tasalu na hata ni debata nagabi turpu jamita di parsawarata di hari Nebedion tersurat di Lukas 4 mamuka sianai 10 opat sahat tu ayat 20 sada. Lukas 4 ayat 10 opat sahat tu ayat 20 sada ujaha matu ita saluhuna.
Margogoho to di ro Jesus muse tu Galilea, jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi, mengajari do ibana di akka perguruan nasida, jala saluhu do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nazaret, tu huta hagodanganna, manghyuton hasomalanna, laudo ibana tu perguruan ni jumpa ari sabat, jadi jongjong maibana naing manjaha. Gabi dile homma tu ibana pustahan ni panurirang si Jesaya, diuka mai, jadi dapat mata nama natar surak songonon. Songgop do tu au to dini Tuhani, ay dimiai do au mabua berita nauli tu akan apogos. Disuruh do au mamaritaho tu akan natar hurung asa malua, tu akan mapitung asa marnida, peluahon akan aginosa gosa, mamaritaho tau para sinerahon ni Tuhani. Ditutup mapustahai, dipaulak ma tu parhobas, lau sudul ma. Gabe nol ma dopa ibana mata ni sudi na di perguruan ni. Jala dihatau ma tu nasida. Sadariodo jupang natar surat odeng dina binege monai. Ido yang gosahak na manginang dihamu amanami dohot ina nami. Di minggu na salpo marjamita doau di sekolah minggu tu akayana kota sekolah minggu jala husuku dosongono namanginang. Adik-adik sekalian, siapa yang pernah melihat Tuhan Yesus? Adong do na menarik. Piga-piga sianda danaki tunjuk tangan. Hea di bereng Tuhan Yesus. Dungi usok kumuse tu akayana kotai. Di mana kamu pernah melihat Tuhan Yesus? Jawaban yang menarik, di Facebook amang, di YouTube amang, dan di rumah ada gambar Tuhan Yesus. Bagaimana ciri-cirinya? Ganteng, hidung mancung, ada jenggotnya, ada kumisnya, putih kulitnya. Secara manusiawi dan kepolosan mereka, ya benar mereka melihat. Dari Facebook mungkin ada yang memposting gambar Tuhan Yesus. Dari YouTube mungkin menonton film Tuhan Yesus. Dungi suku menguse tidak ada lagi. Apakah ada yang pernah melihat Tuhan Yesus secara langsung seperti adik-adik berhadapan dengan amang? Saya mengatakan demikian. Amang inang, Tuhan ini madang-adong na tunjuk tangan. Bamuladong na tunjuk tangan urasan kiamat dunia nanti. Ya di bereng Tuhan Yesus secara langsung. Tidak ada yang tunjuk tangan. Kepolosan mereka, kebenaran dalam hati mereka benar. Tidak ada yang pernah melihat secara langsung. Bohini Tuhan Yesusi. Dungi husuku mamuse amanginang. Ini menurut saya pertanyaan yang sangat susah untuk sekelas anak-anak. Aisomal namanginang. Molodang tidak sesuatu, kita sulit untuk mempercayai itu. Kita harus melihat bukti, baru kita mempercayainya. Kemudian saya bertanya kepada anak-anak itu, apakah kamu percaya kepada Yesus yang tidak kamu lihat? Amang inang, semua anak-anak itu hampir semua menjerit, dan mereka mengatakan, saya percaya amang. Sekelas anak-anak dengan pertanyaan yang menurut saya susah, mereka mampu menjawabnya tanpa ragu, saya percaya. Dungi suku muse. Dari mana kamu percaya kepada Yesus yang sama sekali tidak pernah kamu lihat? Amang inang, huingok dohalus nasida. Dan ini membuat saya terharu dan menurut saya ini jawaban yang sangat luar biasa. Dari mana kamu percaya kepada Tuhan Yesus yang tidak pernah kamu lihat dengan mata kepala kamu? Dia lusia kada denaki mamang inang. Karena kasih karunia-Nya amang. Karena anugerahnya amang. Karena kita diberi kehidupan. Karena Dia telah mati di kayu salib. Karena Dia telah memberikan keselamatan. Ima alus nia kada denaki napolosi. Amang inang, mabigi alusi,
Buido terkesan anggap remeh hita dia kalus tidak danaki. Warna peda dana amang. Sudido di padokoni. Buido asal di padokoni. Alai dalam psikologi anak-anak akan berkata jujur dengan apa yang ada di dalam isi hatinya. Anak-anak itu susah untuk berbohong. Kalaupun dia berbohong akan cepat ketahuan. Anak-anak rentan sangat gampang untuk berkata jujur dengan apa yang dia ketahui, dengan apa yang dia pikirkan. Amanginang, pertanyaannya sekarang, dari mana anak-anak yang polos itu bisa dengan begitu semangat dan yakin mereka percaya kepada Yesus yang tidak mereka lihat? Anak-anak itu mampu bersaksi tentang Yesus yang sama sekali belum mereka lihat. Barali doa manginang. Todi porbadia itu nama pargugui danaki bersaksi tentang Yesus. Firman Tuhan yang selama ini mereka dengar bekerja dalam kehidupan mereka, membentuk iman mereka sehingga mereka mampu bersaksi tentang Yesus yang sama sekali belum pernah mereka lihat. Unik do namanginang. Jala menarik dong. Porsea ati pe dang diida mata. Imaha porsiaon yang sesungguhnya. Percaya meskipun tidak melihat. Ido bain di doa Tuhan Yesus amanginang. Naso majalo harajon ni debata songo danakon dan saut tibana bongo tu harajon ni debata. Amanginang molotabereng di ayat namangihut di turpukon ditulak do Yesus Kristus ujui. Allah diboto halak Nazaret, Yesus Kristus anak si Yusuf tukang kayu. Dan Porsea akajol mai berita haluau na pinasahan di Tuhan Yesus. Ay di pikiran na sidang Mesias naroi gagah perkasa, hebat, orang yang kuat, bui paluaho bang Swiss yang penjajahan Romawi, hape diberi natoropido ay tukang haudo naro. Mula taja dia mangihuta manginang, Yesus diusir dari tempat kelahirannya. Amanginang di hamajua zamanon, taida ma godang ni akana masa nasipata mabahen dan perlu be debata. Sahat tikil na manginang godang dope na meragukan hamuliaon dohot waso di Tuhan Yesus Kristus termasuk orang Kristen itu sendiri. Godang do jolma na gagal memahami, gagal mengenal Yesus Kristus ala ni akana masa di tonga-tonga ni ngoluna. Ra akka persoalan na manosa di ngoluna ma. Ra akka persahiton na masa di tonga-tonga ni ngoluna. Jala dipakilalahon na sida muse, hidup ini begitu-begitu saja. Sepertinya Tuhan tidak berkarya. Begitu-begitu saja, tidak ada perputaran. Olo di sipataro di pikiran ni Zolma songonia manginang. Amanginang, jika kita semakin mempertanyakan tentang Yesus Kristus, siapakah dia? Benarkah dia Allah? Benarkah dia juru selamat? Itu yang membuat kita semakin gagal memahami dan mengenalnya. Itu yang membuat kita gagal dan tidak menemukan jawaban tentang Yesus Kristus. Amanginang, ikon-dokonokku dong. Iman tidak akan mampu dijelaskan oleh ilmu pengetahuan. Dan mampu ilmu pengetahuan menjelaskan iman. Tetapi apa yang diketahui oleh manusia, tetapi ilmu pengetahuan mampu dijelaskan oleh iman. Amanginang taboto bo berita natar surat di Bibelon ima Yesus Kristus anak di debata. Taboto doi kita mengetahui itu. Alai boy do ilmu pengetahuan patorakoni dan boy. Taboto da manginang natar surat di Bibelon, Yesus Kristus mati di kayu salib, dia bangkit dan naik ke sorga. Boy do ilmu pengetahuan patorakoni dan boy. Ikomula do haporsyamu, haporsyota do na boy patorakoni. Di bahini molo tahatai haporsyaw na manginang. Kita sedang membiarkan Allah yang berbicara dalam hati kita.
Molo tahataya haporsiaon, kita sedang membiarkan Allah menuntun kita melalui Roh Kudusnya untuk mengenal Yesus yang tidak kelihatan. Yesus bukan nama biasa. Boido ida utara songon panidangyon ya kada danaki marhite YouTube, Facebook, Instagram doklan akan asing. Dia seperti manusia biasa. Kelihatannya dia seperti manusia biasa. Alai hamuliaun di debata songgok do tuibana. Dia begitu berkuasa, dia begitu mulia. Jalata hapor siado Yesus Kristus ido debata. Ibana dong gabedalan haluaw dihita tempat pangalualuat tamanginang ibana do naboy pasonang rohatta ibana do naboy paluahon ita sian akka persolata ibana do namaruaso paluahon ita sian akka ragam ni hasus atta alay ingo tamanginang kita garis bawahi ipe molo-olo rohita tu ibana molo-olo hita berjuang di bagasan guarna molo-olo hita keluar sian akka persoalata memperjuangkan hidup dan robuti pertolongan itu hania manginang bukan seperti buah yang tiba-tiba jatuh dari atas bukan mujizat Tuhan pangurupion ne debata dan robuti itu parngoluatta holan huddul hita paimahon pangurupyon na huddul hita martangiang daw gabitu budo holsoniro hamalosongoni ikkoboy do hita berjuang keluar sian akka hasusan ni ngolutta unang tarip po manginang muzizat na siya debata roh seperti buah yang jatuh tiba-tiba dari pohonnya idobain saya dirupo jolmau na manginang mujizat Tuhan itu ketika hal-hal yang spektakuler itu terjadi orang buta dapat melihat orang tuli dapat mendengar orang lumpuh dapat berjalan dalam hitungan detik kita menghitung itu hanya hal-hal yang demikian yang spektakuler yang demikian kita hitung sebagai mujizat tahu nggak manginang ikon dokonoku dong boy hita mangan boy hita berteduh di rumah kita boy hita mangulu boy hita bernapas sada mujizat doi nasihat Tuhani di 2 tahun di masa Covid di ramut itu hari do hita saha tutikyon mujizat nasihat Tuhani doi amanginang boy hita berjuang di ngolutta mangulah hita di ngolutta di akka ulota tercapai akka kebutuhan di tonga-tonga di keluarga mujizat doi amanginang atong sadarion disungguli doha porsyota taringo tu Tuhan Yesus Kristus Tuhatai dia tidak hanya sebatas yang tertulis dalam Alkitab lagi dia tidak hanya sebatas janji-janji yang dibuatkan oleh para nabi di perjanjian lama tetapi dia sudah nyata ibana do hagogok ni hatai dia adalah penggenapan firman Tuhan itu yang telah tinggal diam bersama-sama dengan orang percaya bahkan lebih dari itu telah tinggal diam di dalam hati kita amanginang molotungpi di bagas Taganub adong gambar Tuhan Yesus adong gambar perjamuan kudus di Tuhan Yesus dungi adong salib di Tuhan Yesus ingok mamanginang nung ngabiyan beibana di bagasan rohatta nung ngabiyan beibana di bagasan di keluargata di tonga-tonga di keluargata dia nyata ada dalam kehidupan kita yang menuntun kita yang mengajar kita yang menolong kita memberikan kekuatan kepada kita dia tidak hanya lagi sebatas yang kita dengar lewat khotbah tidak sebatas yang kita baca lewat Alkitab kita nyata doi bana manginang di tonga-tonga ningoluota atong dangadong be alasata ragu di waso ni Tuhatta Yesus Kristus na dipangido sian hita ima percaya meskipun tidak melihatnya itulah iman yang sungguh Yesus Kristus doha gogok ni hatai penggenapan firman Tuhan jala hatai pe dung ngagabi daging rap dohot hita do sonari amanginang
jalon mapasu-pasu na balga na pinasahat tu hita dang dihaholo mo behita mangulu alay nung nga di bagasan hatiuron nung nga di bagasan hamuliaw na siya tuhanido hita di parangulota yang memberikan kita semangat hidup, yang memberikan kita sukacita hidup, yang memberikan kita kepercayaan diri, yang memberikan kita kedamaian dalam kehidupan ini. Atau ngamanginang ikonudo kita saluna mereka yang tidak dapat merasakan sukacita kedamaian di dalam Yesus Kristus, berarti dia belum menerima terang itu. Molo nung ngamian ibana di bagasa rohata manginang atong ikonulo do hita bangkit keluar dari kesusahan kita, ikonulo do hita bangkit dari kegelisahan kita, dari ketakutan kita, dari keputusasaan kita, ikonulo do hita bangkit di si maju pangta alus di tangiang tei dan holan hudul buti dan holan martangiang buti alai ikon adong do perjuangan mola tutudo nung ngamian ibana di bagasa rohata manginang atong kita pe ikon olo keluar dari pertengkaran, dari perselisihan, dari permusuhan, ikon olo do hita mardame do akadongata amanginang molo nung ngamian ibana di bagasa nguluta di bagasa rohata atong tahanguluhom mai karena jika hati masih dikuasai kegelisahan, kebencian, tidak akan mungkin kita keluar dari segala kesusahan kita, keluar dari persoalan kita. Justru kita sedang berjalan dan berputar-putar di dalam kegelapan itu. Atong dihita saluhu na manginang molo ona parpudi ketika listrik rumah kita padam, adong natanang-tanang ijabuna, daw, pasti kita akan merasa panik sedikit. Ketika rumah itu gelap, ketika suatu ruangan itu gelap, mungkin spontan kita akan terkejut, kita akan gelisah, kita akan panik. Ditiki panik kita manginang, bahado reaksi ta, holan hudul buti dong, lasmodong dohita daw, talului do lilin atau lampu penerang untuk bisa menerangi ruangan yang gelap itu. Kita akan mencari lilin, mencari cahaya untuk menerangi rumah kita. Atau ngamanginang, jika hati kita hancur saat ini, jika kita memiliki pergumulan dan persoalan saat ini yang sangat berat, jika saat ini kita memiliki penyakit yang tak kunjung juga sembuh, atau ikorodo hita mangalului hati uroni, ikorodo hita manginang mangalului tu hatta Yesus Kristusi nabui pamalupor rohatta. Di bahini amanginang percayalah, di dalam hati yang mau menyembah, di dalam hati yang mau memuji Allah, di dalam hati yang mau taat, maka kita akan menemukan mukjizat Tuhan. Amin martangi yang mahita. Pinuji pinasangak magwarmu ali Tuhan, di asin rohamdo dinggan di basam, saat kami di ari nebediaon, marpumu hami di bagas corom nebediaon, marlas ni roha marulupulup to dinami mamuji pasangapon gwarmu. Ali Tuhan, nung ngahubige hami hatam nebediain, na manungguli hapor siyaw nami asa toktong hami mangasahon gwarmu na badiyay ragam na masa itong atongan ningulo nami alay molo rapoko do hami madalani posrohan nami ali Tuhan marbugo do hami atong to dimi to di porbadia ima na mangaleho go to hami law patupahon akka nadinggan ito nga tongan ning ulo nami asalamar sangap warmo na badiyay ali Tuhan mauliate ma di parpunguan nami di apalatikyon inabuhi hami rak marsaur di bagas coromon
pasu-pasu akaruas ni huriam diaka ulaw na leho bisuk lehon hagugoon asa marhiti-hiti akka ulaw na sida dapo tap pasu-pasu na sida tonga-tonga ni keluarga ni karuas ni huriam nang dia karuas ni huriam ali Tuhan dan subuhi ro dia palatikyon rakdo tami mamuji pasangapon guar menabadi mulo di baga sa parsahiton asa ho manamamasu-masu mangaramoti ng namangaleho gogo dia kaubat ng sipanganon na pinangan na sida i maparhitiam mo lapasahaton hamamalumi postrohan nami ditikina buy museha mirak marsaor mamuji pasangapon guar menabadi na dibagasan asa ni roha asa ho manamangapuli ali Tuhan leho gogo ng pakirimon na manguluy dia karuas ni huriam na dibagasan pergumulan tonga-tonga ni nguluna na mangaluluy parkarejoan asa homa na batuduhon kanariko tonga-tonga ni nguluna patuduho parkarejoan na layak tu ibana le Tuhan nang na mangaluluy sirokam nito dina asa homa na patuduhon na mangalusi akatangyang na le Tuhan dia akaruas ni huriam na sihol rohana sida inaadong pareanak ko ng tonga-tonga ni keluargana ho mali Tuhan na mangaleho pakirimon na manguludo ho abingi ito ni rohay asa bingi rohana sida ngalaw paimahon las ni roha na nang pinasaha mo tonga-tonga ni keluargana na positutudo rohana midang adong naso tarpatu paho titikina nalehonom mo do las ni rohay muli ate mali Tuhan dia karuas ni huriam na dibagas sa las ni roha dia palatikyon inabuhi na sida bertambah umur marhiti-hiti ulang tahun kelahiran nang ulang tahun pernikahan asa homa na mamasumasu akaruas ni huriam na mangaleho las ni roha ng gajang ni umuri asa marhiti-hiti keluarga na sida lamar sangap guarmu na badiyay ali Tuhan pasupasuma ka program pelayanan dito nga to nga ni huriam hakabi Raja Walion asa homa na mangaleho gugong Tuhan misaluhu na dia karuas ni huriam dia kaparhaladom dia kapangulan na gutiki di tonga-tonga ni huriamon sadarohan nami ali Tuhan patuluson akka pakubasyon di tonga-tonga ni huriamon marhiti-huti hakabipi Raja Walion ali Tuhan patar harazommu di luaton lamar sangap gormu na badai lamar las ni roha hami di tonga-tonga ni parsaoran nami digijang ni salu na pardusa na godang do hami badi yang goho urasi ami sana kadusa nami asi maroham wala mga sahon guar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan amen Mared de mahitan siya buku ede nomor 827 tapasaha mapeliata Thank you.
ako mapiliata martangiang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang hodo hararuan ni salu sila olehon naringgan doho naso libasa na mauliutus. Upasata mi masya na nila mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hutsu si jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulhon harazomo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalamat ada hami godang sila olehmi tuhami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, sero maharazam mo, se saut malomo ni roham di banua tangon songon na di banua gijang, liham matuhami sa darion hangulua siya pari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa didongan na mardosa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami siyan pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Didopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar ho madamena tutodim. Amen. Horas madita saluh nak